Tuhan nami si pangolu hami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata, taringo tuha sesaan ni dosata. Roma hamutuau, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosamuna, songon abit bunga, dap-dap, botardo bahenoku. Songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse, hasangapon madi debatana di ginjang. Amin. Tajaha mahatani tuhata, turpu ni ari mingguon, nani enet, sian epistel, Matius, 4 ayat 23, sahat rodi ayat 25, tajahma amanginang margati sorin. Nani ulana di luat Galilea. Dungi didalani ibana masandok luat Galilea, laho mangajari diaka parguruan, nama maritahon harajaoni, uhut pamalum sahid, dohot niaini halak nadisi. Jadi tarbaritama ibana rodiliat tano Syria, pola di paboan halak natujolona nasa nahasitan. Akan napahasit naparagam dohot aka nahasonggaupan di aka sibolis dohot aka nasalpot bulanon rodi aka na sarion gabe di pamalum ma nasida saluhutna. Jadi masai torop mahala manghutonibana akan nasian luat Galilea, sian Dekapolis, manang 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat na di baribani aek Jordan. Olat ni ido sahatna, martua do halak na tumangion hatani debata,
jala nau peopsa. Amin. Hati dakko maha porseo tai, songon na di hati dakko ni dongata saha porseaon, di sandok portibion, rapma hitam mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai, pergogo na suatu dosani, di sima ibana paimamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu dosogot daging halak naung mate, rodi hangoluan na sora sudah. Amin. Salom, parasma dihita saluhutna. Hujaha hamima titing namasa dihuriatta di bagasan mingguon. Minggu Septuagesima 10 Februari 2022. Tarpasu-pasu doaka namarhaposan tu di bata. Parjolo. Guar ni minggu,
Ia goarni minggutta sadarion, ima minggu Septuagesima. Namar lapatan, 70 ari adorang so haheheoni Tuhan Yesus. Paduahon, papungu pelean tujulu. Di hari Minggu, tanggal 20 Februari 2022. Hobar tu almanak HKBP, papungu pelean tujulu do hita, bahen tu pakta tu ulaon pangubation kesehatan HKBP. Patoluhon, padidion nabadia, sadarion Minggu, 10 Februari 2022, di parmingguon napaduahon pukul 10.30 patupaon ni huriatta do padidion nabadia tutolu halak ruas ni huriatta ima sada ada Max Eksar butar-butar, anak di Amata Frankie butar-butar, inang Pasca Tohonan Prisce Borisitorus Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus. Paduahon, Grecelin Maria Simanjuntak, boru ni Amata Suhermanto Simanjuntak SE, inang Veronika boru Simandulang SE, Banjar Ciputat sekitarnya. Patoluhon, Natal Aldemar Gevariel Aritonang, anak ni Amata Febrian Yasman Aritonang SE, inang Eti Febriana boru Manulang SE, Banjar Ciputat sekitarnya. Paupaton Partanyangan Banjar. Di Patupa di hari Selasa 15 Februari 2022 mulai pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom di Banjar Godung Parjamita inang Pendeta Jojor Baru Pardede MTH liturgis Amang Sintua R Pakpahan. B. Banjar Tanah Kusir Kodam Parjamita Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH liturgis Amang Sintua JH Sinaga Map 5. Katekisasi. Kelas katekisasi tahun ajaran 2021 sahatu 2022 mula attama muse di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 masuk pukul 8 WIB. Pinabotohon tu akan atoras ni yanak kota parguru asa dipaingot bema akka yanak kotai. Paunopon namar bagas titing parjulu naing majalo pasu-pasu perbagason ma Jeriko Siagian SE anak ni Amata Luat Aro PB Siagian SE tubuh ni Inata Risma Evelina TA Boru Hutapea maringanan di Jalan Kutilang Tolu Blok M 4 nomor 1 Bintaro Jaya ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama Dohot Orwana Dela Natalia Boru Hutapea Boru ni Amata Nio Kiong An tubuh ni Inata Jo Fit Fung maringanan di Jalan Puri Dewata Indah Blok AE nomor 36 Taman Royal 1 Tangerang Kota ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama pamasuk-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Februari 2022 mulai pukul 8.30 maringanan di HKBP Resort Kebayoran Lama tuhatama napatulus sakap parsarepeon nasidai pitu ruas napida
mulai sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022 nung ngapidda haruason sian Huriata keluarga Freddy David Halomoan Simanjuntak Sarma Leni Erita Tauli Borusianipar dohot sahalak yanakon bawa Banjar Siputat sekitarnya NPJ sada opat siap itu pindah huria tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna nomor walu namoding nung ngajumolo moding sada ama margoar Freddy David Halomoan si Matupang Eshut marumur 47 tahun nani habaluhon ni inatta sarmaleni eritauli boru sianipar AMD dohot sada danak bawah maringanan di Jalan Arya Putra Ciputat Kompleks Arya Graha Blok B nomor 15 RT 08 RW 10 Banjar Ciputat sekitarna NPJ sada opat siap itu di hari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 ditaruhon tu udian ima di TPU Gunung Putri Cicadas atong taingot mah manangyakon sudi keluarga na tininggal honni amatta namodingi asa tumibu tarapul rohana sida nomor sia hata mauliate atas goar ni parhalado ni HKBP ke Bayoran lama pasahaton hata mauliate tu sada keluarga ruas ni Huriata na mangalehon sumbangan sada unit alat musik kay dohot sada unit gitar tu keperluan sekolah minggu tu hata ma nama masuk-masuk nomor 10 pengelola gedung Sopo Praja sesuai itu hasil rapot huria nah di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 naung salpu nung ngatar pilit be amang insinyur Winer Pandapotan Simanjuntak gabe pengelola gedung Sopo Praja nai baru manggatihon amang sintuaji tampu bulun atas goarni parhalado ni Huriata pasahaton hata mauliate tu amang sintuaji tampu bolon naung mangurus gedung Sopo Praja na salelengon tu hatta ma na masu-masu ulaun ni amang sintuaji tampu bolon na salelengon atau pengelola Sopo gedung Sopo ima amang Pandapotan Simanjuntak nomor HP 0821 23 sada sia 45 jadwal sermon manang kategorial boy mata jaha di lembar belakang titing natar surat songon ima hujahon hami titingon tuhatta ma nama dongani hita saluhutna mauliate Marende sian bukuende nomor 200 walau sada ayat sada dot 2 martua do namar haposan. Ama
Dame ni libatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai di parsaurata di minggu sadarion hatan itu hatta si jalota si hanguluhonota imanagabe turpu jamita di minggu ta sadarion natar surat di Jeremia Biddu 10 mamukka maisian ayat 5 satu ayat 10 asa rakma hita pai huti-huton songonon ma hatan itu hata tarsurat di sih songonoddo hatani jahuba marjia mabawa na marhapo satu jolma manang tubulun ni botohonna gabe di pasurut rohana siya jahuba songon halak parbahudung di tano na mahiyang doibana dang tagamon idaon na rona dinggani jalamaringan ibana di tano bakkal-bakkal di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak alay martua mabawa na marhaposan tu jahuba jala jahuba haporusan na dibahin tudos do ibana tuhaw na sinuan di topi ni batangaik jala majalar urakna di labung batang aik jaladang mabiar ibana moloro hamohopon jala totong rata bulungna jaladang holsoan ibana di tahun haraharon jaladang macohot marparbue tung na akal situtudo rohani jolma jalan aganggu tungi si mana tahu madodoisa ahu jahoba do sidodo roha si uji pia-pia jala mangalehon tuganup jolma hobbar tu dalanna hobbar tu parbueni pabahenanna ima sahatna marhapo santui sedohita marhapo santui sedo hita saluhutna hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus sangat mendasar do suku-suku ni jala ditantang dohita secara pribadi mengelusi suku-suku ni jala molohita mengelusi suku-suku ni didirita sadiri dan adong gabus disi dan adong gabus naboi paroho gabus molo
suku-suku ni rosian dongata jala ikut tak alus itu ibana. Ala dia belum tentu halna sebenarnya pasahatotta alusta. Marhaposan tuisiduhita. Diturpuhon kamuak kamang dohot tamuak kainang kita saluhna akan hinokko ni Kristus Yesus Tuhatai. Adong dua perbedaan. Ima na ikon si pilito jala si hanguluhonoton. Na pasti naiko si pilito jala si hanguluhonoton ima jawaban na benar jala nadenggan. Dua hal dimuncul ho di turpuk tahun. Nah parjolo ima di ayat 5 didok marjeama bawa na marhaposan tu jolma. Molo pe didok di si bawa na indohonon na tu jolma dotong dang nagabi holat tu horong ni bawaon dang doh bitu horong ni akaburu ala molo maju guarni di batahi ta martangiang doh tangiang alia manami na idero dang didok ali inanami amatta di bata marjea mabawa na marhaposat tu jolma. Ima dia ayat 5. Di ayat 7 didok muse martua mabawa na marhaposan tu Jehovah. Hata marjea na parjolo baru na paduahon hata martua. Molo marjea gabaran hamagoan namanya. Bahkan kebinasaan. Hal yang pahit, hal yang tidak diinginkan oleh manusia. Imam Maulidok marjea. Marjea maho molena. Marmara maho. Celakalah engkau. Alayang kau didok. Mertua mah. Sama dengan diberkati. Olo dorahita madokko tudongatta alani belgeni pasu-pasu ni Tuhanina jinalona gawita dok mertua mahu amang bah mertua mahu inang jala oddo nagabe nata parsita-sita
Asa gabi jolma na mertua kita dia dopan di debata. Dan adok kita na marsita-sita asa gabi marjea mahita dia dopan ni Tuhani. Molo lebih takas dibaik di bahasa Indonesia. Terkutuklah engkau. Dohot hanta. Diberkatilah engkau. Asa muncul madua akajolma nasomar haposa tutuhani dohot hatana asing akajolma namar haposa tu jolma akajolma namar haposa tu dirina akajolma namar haposa tu portibion marjea maibana. Alai akajolma namar haposa tu Tuhani mertua maibana. Dia akan diberkati. Ido nak kining suku-suku na parjolo na sangat mendasar. Marhaposan tuise dohita. Lebih tumajom marhaposa tuise doho. Gabi talu si may dibaga sarrohatta. Ayak sia tung naakal situtudo rohani jolma. Jalan aganggu. Tungi semana tahu madudo isa. Sahalinari. Tung naakal situtudo rohani jolma. Akal. Para kalakal. Mangasahu gugoni pikiran na. Dia coba untuk mengelabui. Markite dia. Dibuat majalan pintas. Di tonga-tonga mak. Dan dipilit antara sada imasian na duai. Itonga-tonga mak. Sasatonga. Satonga marhaposat tu jolma, satonga marhaposat tu debata. Si malo-malo namanya. HP dan tarakalan ni jolma Tuhani. Ay molo akal ka dipikiran doi. Sasama jolma sadiri olodo jala jutan ima masyakalan. Alayang go jolma tungso terbahet do laho mangkali Tuhani. Roma suku-suku dia siai tungi sema na tahu madodoisa artina isedu nabui maboto roha pikiran ni jolmai. Dia lusi ma ayat 10 ahu jahobado sidodo roha. Akulah Allah yang maha tahu apa yang ada dalam hati dan pikiran manusia itu. Alaboy do di luar. Hira nasitong. Danga dong. Idaon akal si pautoto.
HP diroga doh di pikiran go akal alai holat debatado nabui madodoi holat Tuhanido naubotosai ay si maboto rohani jolma molo hita masih sukunan sasama hita jolma di Portibion dan tabotoi alai yang go Tuhani adar do sude torang do sude dang adong na buni sialani hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guare Tuhatta Yesus Kristus molo pedido marjea ma bawa na marhapo satu jolma marjea mahita molo marhapo sakita tudongat ta jolma marjea mahita molo marhapo sakita tu Portibion molo marhapo sakita tu dirita sendiri dan bui ita lebih makaposi dongat jolma todo nian akan nasaha porseaon di bagasan Tuhatta Yesus ikon masih haholongan do ikon masih urupad do sitong doi jala na pinatikon ni Tuhatta ido tuhita asa masih haolonga kita asa masih rupa kita sepenanggungan dan sependeritaan alai punya keterbatasan deh mangurupi donga pehita punya keterbatasan do maka holongi donga pehita punya keterbatasan do alai anggo Tuhani dan terbatas holong na tuhita dan terbatas pangurupion na tuhita secara penuh jaladang adong nabui jolma mabatasi holong ni Tuhani itu kita dan adong jolma na membatasi pangurupion ni Tuhani itu kita karena Tuhan itu adalah sempurna maka kasihnya tindakannya perbuatannya terhadap manusia juga sempurna. Tarida mai ima di pakkokoponna di hau pinar silang. Asa dan gabe olobe ngulut tahun roha doho pikirat tahun ima marhapo satu donga jolma. Sama dengan marhapo satu diri sendiri. Bahasa bui jolma marhaposan tu dirina sendiri doho tu dongan na jolma. Bui doi di latar belakangi ima sian arta hamoraon. Bui doi sian jabatan, siap pangkat, sian tibuni, hamalon manang intelektual ni sasahalak, isarana tibbo intelektual ta malo kita, gabe marhaposa kita tu dirita sendiri, apapun bisa saya lakukan ninna. Sahalak teolog
na terkenal Kalbart di bagasa tulisan na mula ni hata batak ko sa tulisan di songonon didok jolma sudedo naing ulahonon na alay dang tarbahetsa manusia menginginkan mau mengerjakan semuanya, melakukan semuanya. Tetapi dia tidak sanggup dan mampu untuk melakukan semuanya itu. Tetapi Tuhan mampu untuk melakukan semuanya. Tetapi dia tidak melakukan semuanya, beberapa hal, karena jika itu sesuai dengan kehendak manusia. Allah ikut saguru tu lomoni rohana do. Ikon saguru tu kehendak ni Tuhani do, dan tu kehendak ni jolma. Ido molodong padohan buido alani tibuni perbinotoan alani jagoni jabatan dohok pangkat alani gudang ni hamoraonna muncul ungkapan apapun bisa saya lakukan. Da marhapo satu dirina be songoni marhapo satu dirina. Gabe mengenyampingkan Tuhani nama dingoluna. Hape ikut sadaran na do. Hape na adong dingoluna. Itu adalah pemberian Tuhan semata. Asa molo si leon-leon ni Tuhan itu salukut dingolutta. Ahan adong dingolutaon ikut pasatot tatu Tuhani. Karijota kepintarata intelektualta haadongota hamorota jabatatta pangkata iko pasahatot tatu Tuhani alanido asadidok martua mabawa namarhaposan tu Jahuba jala Jahuba haporusanna dibahin molo dipasahat sadok ngulunai tu Tuhani. Sudah diberkati akan semakin diberkati. Akan adong dingoluna nagabi patubulas ni roha di ibana. Itu akan terpelihara karena Tuhan sudah bersama di dalam hidupnya untuk memelihara dan menjaga itu semua. Totong madingulu ni hita jolma selalu mengucap syukur kepada Tuhan dan madok mau lihat itu dirina sendiri. Buasa sampai didok marjea ma jolma namarhapo satu jolma ayak ka jolma namarhapo satu dirina namarhapo satu jolma namarhapo satu portibion dia akan selalu mengenyampingkan Tuhan di dalam hidupnya. Alayak akan namarhaposan tu Jahoba sian sadok na dong dingulunai pasahaton na dito Tuhani. Ala dia sahalinari ala di parhatopot ibana siat Tuhani doi dapot sa. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Akka jolma namarhapo satu jolma tu dirina
dohot tu portibion. Aya onom songon halak parbahudung di tano na mahiyang do ibana dang tagamon idaonna rona denggani jala maringan ibana di tano bakkal-bakkal di halongonan di tano na acim na sokinudulan ni halak na marhaposat tu jalma tu dirina tu portibion. Dia akan berada diibaratkan dalam satu tempat yang sama sekali tidak ada tanda-tanda kehidupan. Bakkal-bakkal di halongonan. Mulai istilah asing ibarat dia terisolasi, tersendiri. Itu saya dah hata batak. Songon halak parbahudung. Hidup tersendiri, terisolasi, nang tersendiri ibana, alai diingat tano na swadong golu, ayala dia, ay ngaidok marjeyama, terkutuklah, alai akajol mana marhaposat tu Jahoba aya walu tu dosdo ibana tu hauna sinuan di topi ni batang aik jala majarar urakna di labung batang aik jaladang mabiar ibana moloro hamohopon jala totong rata bulungna jaladang holsuan ibana di tahun haraharon jaladang macohot marperbue. Namar haposat tu Jahoba diibaratkan sada pohon hau di topi ni batang aik. Cukup masih panganon. Marurat. Hot jongjong. Jala molorope musim kemarau. Hamohopo ninna. Dan gabe maheu ima hawi alai didok totong rata bulungna jala hata parpudi totong marparbue ala niaha ala di pasari-sari tuhani mangoluna ngoluni kita jolma di portibion totong do adong ima di sekitar tak hamu hoponi rodulu guniari totong do adong hasusan totong do adong sitaono parukilon alai nang pesongoni di pasari-sari tuhanido ngoluta di parmudu-mudu ngoluta nang perologo ni hari maol mabuat sinumon di leo minum ido asa didok di pasari-sari di permudu-mudu totong marparbue pemeliharaan Allah sangat luar biasa pakokopon itu hatta Yesus sangat luar biasa do tunggulut ganuk marsada-sada. Haru bang sonai, haruar siat tano Mesir menuju tu tano kanan, perjalanan di gurun pasir, di tano parhorsihan, ahadidok molo mardalan nasida arian, di parode batado ima obun, molo mardalan nasida borgin, di parode batado api didok mereka berjalan di gurun pasir pada siang hari Tuhan mendampingi mereka dengan tiang awan pada malam hari Tuhan mendampingi mereka dengan tiang api gurun pasir
siang moho piado alai di parmudu-mudu di sariho de batado marhite tiang awan asa di perdalanan na mohopi asa labok pakilalan di perdalanan bornya di gurun pasir ngali dan adong dope lapu. Tuhan menghadirkan tiang api yang multifungsi asa tung las pakilalan nasida nang pe udara ngali asa tung boy tiur parni dan nasida madalani sidalananna gabe sulu-sulu ma api di nasida. Songonod do holong ni rohani di batatu portibion pola do anak na nasasadai disuruh asa malua ganup na porsea tu ibana panari hono ni di bata ido asa tadok sangat luar biasa. Sialanido molo disukun i sedona gabe tahaposi jolmado manang Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Dipaingot ditugu-tugu hatamido hamiali Tuhan. Asa marhaposan tuho kami. Asa gabi akajol mana mertua kami. Jolma si halom honoton di jolum ali Tuhan parbisuhi hami di ngulu namion asa marhiti bisuk na siyako tung takasu hanguluho kami ho marhiti-hiti hatami dakku pelua hami hole Tuhan nang pemerdala kami nilingguman ni hamatian dirura hasusanon alai rapoko kami tiur mata ni haporsion nami margugu kami manuhuk saluhut nai na pinarguguammu jala malua kami sian saluhut hagugutoni alani na pinaluam ato ngali Tuhan homahuihutok kami totong tuhom kami marhaporusan ruasmu na di bagasan parsahiton lasongoninang terlumubi dia palatikyon di pangutak panggosani COVID-10 sia nyonya situa gihu tapia Evelina M. Boru Tabunan Erli Ruth Christina Boru Lubat Turuan situa Edward M. Tabunan situa Dr. Insinyur H. Pajaitan Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian Kornel Posdoro Siahaan Agustin Leo Kapmas Sinabela Nyonya Sinabela Stefani Boru Silalahi Christopher Nahum PM Sinabela David Benedictus Batubara Michael Tapubolon Herli Boru Gultom
Nyonya Asilalahi tiur Helen boru sirait, usian na martapian boru sirait, Nyonya AM Purba Rinawati Kristiani boru silalahi, Nyonya Situem Tabunan boru purba, Samuel Sitorus, Jennifer Christi Jevanya boru silalahi, Situen Senior MH Sihobing, Nyonya Situ MH Sihobing boru pangaribuan, Mario Melsadah Bil Sihobing, Nyonya silalahi Melisa Junita boru sihaan, Nyonya Tantri Tapubulun boru panggabian, Talen Monica boru Tapubulun, Nyonya Cynthia JC Sihobing, Nyonya Tiur Marida Sitopul boru Manurung, Rizky Junior di Sihobing, Nyonya RJ Sihobing boru Sitanggang, calon Situ Manahan Tampubulun, Nyonya calon Sintu M Tampubulun Roselin boru Silitonga, Tesalonika boru Tampubulun, Nikodemus Tampubulun, Angelin boru Tampubulun, Irma Olivia boru Hutasoit, Lydia Agustina boru Hutasoit, Sintua M Siregar, Meika Audina boru Purba, Sintua Dr. Andus John Walter Stindaun, Evan Christian Tambunan, Nyonya MH Tambunan boru Simajuntak, Dr. Andus Iwan BM Tampubulun, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina boru Sirait. Dohot akanaso huguari hami ali Tuhan karuas muda di bagas persahitoni ditongan di bagas nanang songoni di rumah sakit pe ali Tuhan tuho mau pasat hami nasida asa mangasahon asini roham lehonomu hamalumon tu nasida be songoni manang ali Tuhan diaka naholsoan diaka namarsitaonon mengadopi ragam ni aka namasa di portibio ditongan ni nguluna songone nang diaka ditongan ni keluarga ditongan ni aka perkarijuan na ali Tuhan homa nama pargogoyhon na sida nama parbisuhi aka ruasmi asa totong na sida na pinarguguammu torang rohado pikiran na sida marbisuk lahu mangadopi jala totonga le Tuhan di bagasan aka perjuangan ningulu tarlumubi di bagasan pandemi COVID-19 sia dopin wengon na huadopi hami totong guarmu namar sangap dia karuasmu na taruli dia kalas niroha sia kuale Tuhan sia pasu-pasumi sarana ulang tahun hari hatutubu ulang tahun di hari perkawinan parsorang ni danak dapotan sirokap ni todina aka ianakon dohot ragam nari ali Tuhan songoni nang diaka hinadingkan niaka perkarijuan niaka ruasmu ali Tuhan totong ma ho na manorangi rodo pikiran nasida maperbisuhi nasida asa totong madok mauliate tuho atong ali Tuhan saat di homa ngulunami hola di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin tapuji ma tuhata marhite-hite edeta laos disomma hita pasahat papung pilihan ima dalatta manupahi ulaun para sinerohaon diakoni sosial ditongani huriata ima di sian kantor pusat ni huriata tapuji matuhatta marede mahita Isiduna
Tapasaha ma pilihan naung tapapungon tua dopan di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasan na mauliutus. Hupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebuap na ucus di culum. Paso-paso may jala ramoti, asahu parasya kami pilihanon, pati bulun harajaon mo dito nga to nga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim, asalam mutadahami gudang ni silew-leon mitu kami, asalam girgir kami maddo mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo. Sa Roma Harajon, sa South Molomoni Roham di Banutongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa deryon hangulua siapari. Sa sama dosa nami, songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
jalohamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata amahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tuto di munabi. Amin. Dihamu salu nahamu ka amanami dohot inanami hita na sahurion ima na mengikuti kebaktiata di bahasa Batak pukul 7:30 manugut hamu ka uruas ni huria na holongi hami na dong di gerejaon songoni dohot tu hamu ka amanami inanami na wolongi hami ruas ni huria na mardohoti kebaktian minggon marhite live streaming di Bagas Munabi secara khusus mai secara mayoritas tuhamu akamanami nanami lansia na mardohoti kebaktianon ditongani Bagas Nabi amanginang sian hami na makubasi kebaktian minggut tadi manuguton padita songoni dohot parhalado situa dohot calo situa organis song leader dohot tim multimedia pasahaton tuhamuna saluhutna selama hari minggu ma amanginang salam sehat ma dihita saluhutna horas ma dihita horas ma